Subrai Jisu ni mung bai jotono lamsogo. Chwng tini Kaitorni kokthai dagimung rokno twi uansuk laigana. Hwnkhe phaidi, chini Bible khulok laigana. Mark swimani kothoma kaham, chapter 16, verse 15 bai 16. Mark swimani kothoma kaham, chapter 16, verse 15 bai 16. Ang poriwano. Bo borokno hai hwnwi sakha, "Thangdi, swngchar gwnangwi bebak borok rokni thani kothoma kaham pirwi di. Poito khlaiwi baptisma wngnai borok bo se mwthangjaknai, poito khlaiya borok bo majra berjaknai." O elembak porimani bisingtwi Kaitor chwngno kwtal khe hamari khlaithung. Oro tinini chwng o kokno twini uansuk lainai. Jisu Khristo boni sagrirokno dagimani, boni sagrirokno kaisa ya bo joto kwbwi kwbwino Khristan, kwbwi kwbwino achai kwtal wngjak, kwbwi kwbwino ang Khristan hwnwi gosikha hwnkhe Jisu Khristo nono bo o kokno dagio. Thangdi, swngchar gwnangwi ani kothoma kahamno pirwi di. Bebak borokni thani kothoma kahamno pirwi di. Omo joto borok kwbwi Khristan rokni thani Jisuni dagimung kothoma kahamno pirwi di. Chwng twmani bagwi o swngcharo kwthang tong? Kothoma kahamno pirani bagwi. Kothoma kaham pirjaknai kwrwi hinkhe chwng twmanai achai kwtal wngmani yagulo thwima se hakugo. Twmani bagwi hwnmale chwng chuknoha sio, aro tekto bo kwrwi, kosto bo kwrwi, bebak perfect jagao chwng sogwinai. Haini bagwi swngchar wngkha dukho, kosto, tekto bai kwplwng. Hwnkhe chwng swngchar khibiwi aro thangma se haku khamo. Phiyaba twmani bagwi Kaitor chwngno o swngcharo tabuk achai kwtal wngmani yagulo, bono mamani yagulo bo o swngcharo tongrwi tong. Male boni kothoma kahamno pirwnani. Bo kothoma kahamno pirma rwrwk chwng sokat bo bai rojak rwrwk wngnai. Khe chwng kothoma kahamno pirani bagwi se o swngcharo tong. Kothoma kahamno pirani bagwi twma bo nang, bono tini chwng uansuk laio. Khristan, ang Khristan hwnwi gose laha, hwnkhe bo kothoma kaham no se ma pirthai. Tei boni omo kwrwi, optional kwrwi. Khristan kothoma kaham pirya hwnkhe bo Khristoni kokno naiya, kok khnaiya, disobedient. Twmanai kok naiya bwsa, kok naiya Khristan. Hwnkhe chwng nukhung rogo nugo, kok naiya chwrai tongo, bo hai chwrai twma wng, bo hai chwraino chwng twma hwn. Haya chwrai, kok naiya chwrai. Twmanai kok khnaya chwraino hwnkhe nosto wngwa chwrai, chwrai haya no hwnsina. Omo haino nwng Khristan, chini Apha wngkha Kaitor, Subrai Jisu Khristo. Tabuk Khristoni kok khnaya hwnkhe chwng chwrai bwsa khasiya, khasiya hinwi songkhe chakuknai na. Hwnkhe nwng kok khnaya hwnkhe twma, nwng irresponsible chwrai, daitto hin chwrai. Hwnkhe omo hai irresponsible chwrai rok nukhungo aswk samungo chukthaiya. Buma bupha bo borokno aswk samungo, samung berya, barja kotor rokno, important barja rokno roya. Hwnkhe omo haino o swngcharo chwng Kaitorni kok khnaya hwnkhe, Jisu Khristoni kokno khnaya hwnkhe chwng khasiya chwrai, khasiya Khristan, hwnkhe chwng chini bisingtwi phola kwmajakrok mwthangjagwi manya wngnai. Hwnkhe chwng tabuk achai kwtal wngkha hwnkhe Kaitor chwngno o responsibility no chwngno yapharwi rwo. Hani bagwi sao, "Thangdi, kothoma kaham swngchar gwnangwi pirwi di." Hwnkhe kothoma kaham pirani bagwi puila swkang number o 1 o twma wngnai, chwng swrwngmani nangnai. Kothoma kaham no, kothoma kaham mane tamo, Jisu chini bagwi twma khlaikha. Hwnkhe bono bo chwng sirwrwk wngo, kaham khe sio, chwng kaham khe pir manai. Haini bagwi chwng puila swkang swrwngthai, sak sak swrwngthai, buchithai, hwnkhe o swrwngmani, buchiwani hwnkhe chwng twma, chwng, Bible o sao, Jisu Khristo sao, "Abide in me." Ang bai nangwi tongdi, ang nirok bai nangwi tongnai, hwnkhe nirok bwthai kwbang thangwi thai banai. Chwng Jisu Khristo bai nangwi tongo, mane chwng fellowship o tongo, motha o tongo, motha bai kwrwngwi tongo, Bible study khlaio, hwnkhe chwng boni kokno teibo swrwngrwk swrwngrwk wngmanai. Hwnkhe swrwngrwk swrwngrwk wngkha hwnkhe chwng rwngrwrwk, samarwrwk. Tabuk nwng ongko phwrwngmani hwnkhe nwng ongko rwngmani nangnai, science phwrwngmani hwnkhe science kwrwngmani nangnai. Hai bole nwng rwngyawi bahai khe buino phwrwngmanai, rwngnai wngmani nangnai, rwngya hwnkhe phwrwngmaya. Hwnkhe rwngyawi phwrwngma hwnkhe bo belai kheno danger. Tabuk rwngdi nwng mwsa ronai rok, chibuk ronai rok, twma chibuk roma rwngya khe nwng hai chibuk romwi nwng sukjagwi thwi painai. Hwnkhe chibuk romani bagwi chibuk romani rwngmani training wngmani nangnai, training rojak wngmani nangnai, training kwrwng wngmani nangnai. Hwnkhe omo haino chwng phola, mane Kaitorni samung no khlaiwani, phola kwmajak rokno mwthangnani hinkhe chwng swrwngnani nangnai. Hinkhe chwng borok training rojak, chwngno swba training rok Phola Kwthar. Boro jaga fellowship o, girja o chwngno training rok Phola Kwthar, Kaitor Phola Kwtharni bisingtwi chwngno phwrwngo. Omo ya je Bible college o thangwi 2 bosor, 3 bosor pai pai kha, hwnkhe ang training rwbai kha, haiya. Omo bul dharona, bul buchimani. Borok Kaitor chwngno phwrwng fellowship o. Borok Phola Kwthar thong fellowship o. Phola Kaitorni Phola bai se, Phola Kwthar se chwngno phwrwngo. Haini bagwi chwng Jisu Khristo samani nirok muitu ma bai da, "Ang thangmani abo nirokni bagwi kaham se." Tamoni hwnmale tei khoroksa chubanai nirokni thani phainai. Ang Aphano sanai tei khoroksa chubanai nirokno rophai thung. Hwnkhe o chubanai wngkha Phola Kwthar. Hwnkhe Phola Kwtharno chwngno phwrwngo. Bible college ya, muitu narwk bai. Hwnkhe chwng o responsibility no chwng ma khlai thai. Puila o chwng fellowship bai kwrwngwi tongthai. Hwnkhe chwng kothoma kaham piriya hwnkhe chwng twma Khristo, Kaitor sao chwngno majra bernai. Ezekiel chapter 3 verse 17 ni simi 19 jora pore khe nuknai aro, aro omo hai khe samani nugo Israel rok, omono, Ezekiel no, "Ang nono Israel rokno naikolnai swnamwi rokha." Hwnkhe borokno ang jephru sao, hamya borok hamyarokno ang sokomornai. Hai phano nwng, ang borokno hus khlai rwmani kokno nwng borokno sa ya hwnkhe, jephru ang borokno majra berwi omo khlaio, borok hamyano omo khlaio, sokomoro, aphuru nirok ang warning rwmani, ang hus khaimani kokno borokno sa ya hwnkhe, borok to hamyani, borok hamya ang bai sokomorjak sinai, hai phano bono sokomor phuru nirokno ang majra bernai. Tamoni hwnmale nirok kok sayani bagwino borok thwiyo. Wngya khe borok bwkha slai khe ma. Hwnkhe chwngbo omo haino. Chwng kothoma kaham piriya, hwnkhe chwng omo haino dus berjaknai. Nirok porini mano Ezekiel chapter 3, 17 by 19. Somoi jora kwbang nanai haini bagwi ang poriliya. Je borok kwbwi kwbwi khe mwthangjak, achai kwtal wngjak, Khristono manjak, bo kothoma kahamno pirthai. Bo kothoma kaham pirnani bo chwng optional ya. Wngma se ma pirnai hai se. Tak bahai khe chwng kothoma kahamno pirma. Ang puila swkang sakha, chwng swrwngmani nangrwnai. Nije rwngya khe buino phwrwng maya. Hwnkhe nije, boro chwng swrwngnai, boro chwng Kaitor Khristo chwngno boro phwrwng fellowship. Hwnkhe number 2 hwnkhe Bible o sao, jephru phru no ready wng tongdi, jephru phru no tiyar wng tongdi. Hai hinwi sao. Phadi, nailiwana 2 Timothy chapter 2, verse 4 to 2. 4 ni 2. 2 Timothy chapter 4, verse 2. Ang poriwano. Kothoma kahamno sawi tongdi, jora phano, jora ya phano, abono kwrak khe sadi. Kha habrwdi, khoraidi, kha rakrwdi, kaham khe kha logwi phwrwngdi, kaham khe kha logwi phwrwngdi. Hwnkhe nije rwngkhe se buino phwrwngmani. Hwnkhe chwng jephru phru no ready, buino phwrwngmani. Jora phano, jora ya phano. Jora mane tabuk, jora hwnkhe tabuk rwdi nwng roibar rogo ba seminar rogo tobowi bono phwrwngkha. Hwnkhe jora ya phano mane nwng tongma chama malaikha borok bai, bagano phano malaikha, mui kholthani phano malaikha, omo phano lamao phano malaikha, bazar thangwi kiphil phuru phano malaikha, aphuru nwng Jisu Khristoni kokno kisaswk sai khna rwmani bono jora ya phuru. Hwnkhe chwng muitu narwkdi, chwng twmani swngcharo kwthang tong, boni kothomano, kothoma kahamno pirani bagwi. Haini bagwi lama hing phuru phano pirwi mano, mai bor phuru phano, samung tang phuru phano, jorano chwng naitugwi tongmani nango. Jora naituk kha khe mano. Je ready season phano, English o sao in season, out of season. Jephru phano bono kothoma kahamno pirdi. Hwnkhe tei First Peter o twma sa, First Peter o bo thangnai phaidi. First Peter chapter 3 verse 15. Oro hai hinwi sao, norok kha bisingo Khristono Subrai hwnwi bini thani bomwi tongdi. Norok tamono khatung hwnwi swngnairokno sana bagwi tiyar wngwi tongdi. Tei kaisa twma tiyar wngthai chwng, kha bisingo Khristono Subrai hwnwi bini thani bomwi tongdi. Norok tamono khatung hwnwi swngnairokno sana bagwi tiyar wng tongdi. Tamoni male chwng Khristian rok jephru khatungwi tongo. Tamano khatung hwnwi borok naituk kha hwnkhe, swng kha hwnkhe sana bagwi tiyar wngdi. Chwng tamano khatung. Chini bumung chuknohao swijak. O swngcharo ang kosto tekto, wngphano ani bumung aro swijak, ang salsa aro sogwinai. Tabuk rwdi nwng jelo chojak borok rok. Borokni bwkha bahai tongnai, jephru phano kosto wngwi tongnai. Bo jelo ba kosto wng tongnai, bahai khe yoknai. Phiya ba jelo chojak tongphano khoroksa khna kheno yoknai hinwi sikha khe boni bwkha twmang tongnai. Boni bwkha jephru phano khatungmani wng tongnai. O, khna kheno yoknai kha, wngya khe ba tei mas kaisa pore yoknai. Boni jephru phano khatungmani tongnai, ang mas kaisa pore yoknai. Phiya ba tei khoroksa jabojibon jail yokmani tei lama kwrwi. Hingke bo, boni bwkha twmang tongnai. Boni bwkhao omo khakchangmani kwrwi. Boni mwkhango nukjakya wngnai, khatungmani kwrwi. Hingke chwng swngcharo, tabuk swngcharo tongmani wngkha, swngchar wngkha mwnak, swngchar wngkha swraimung nangjak, same kosto mano. Mane, non Christian rok bai Christian rok no pherlaimani kwrwi. Borok nogor bayung phaikhe chwngbo manjago, borokbo manjago. Corona phaikhe borokbo manjago, chwngbo manjago. Haiphano chini khatungmani no juda. Chwng khatungwi tongwi mano. Tamani hwnmale chini asa, chini nahormung, chini bumung chuknohao swijak. Tini thwi, kwna thwiwi kosto tekto wngphano ang chuknohao sogwinai, Kaitor bai tongwinai. Phiya borokni le o khatungmung kwrwi. Tamani hwnmale borokni o swngcharo paikha hwnkhe morkeo se ma tongwinai. Haini bagwi borokni bisingo khatungmani kwrwi. Swngcharni khatungmung borokno kwbwi khatungmung romya. Chwng khe Khristoni khatungmung chini ro tongo. Je o kokno oro sao. Khe chwng buino twmano twi nirok khatung ba naituk kha hwnkhe chwng bono sanani. Tamoni hwnmale Jisu Khristo ano mwthang kha. Ang thwi phano thwi liya. Tak Jisu Khristo omono sama hai, Lazarus no sama hai. Thwi phano thwi liya. John chapter 11 verse 25. Chwng Khristian rok thwi phano chwng thwiya. Mane tamo chwng bwsak to thwinai hai phano chwng thangwi bachanai. Jisu Khristo chwngno haino hai mwthangwi tisanai. Hingkhe number 3, chwng kothoma kaham no kha nangrwi pirani ba belai khe kothoma kaham no pirphro nangrwani hinkhe chwng tongmanai bui bai swrwngjaknai, exemplary life. Chwng kaham khe phunugwi tongmung chamungo phunugwi chwng tongmani nangnai. English o hai hinwi sao, "Your life speaks louder than your word." Chini tongmung, chini tongmung chamung, chini khukni sai tongmanai khorang kotor kuk khe ba kotor kuk khe sao. Chini tongmung chamung nwng kok baroni bukhuk bai le kwbangma sai tong. Hai phano tongmung chamung le mungsa phermani kwrwi. Nwng Khristan hai. Nangkhe nono bui tongma swrwngjaknai tongsi nini thani. Phiya ba nwng kok kaisa sao, hai phano nini tongmung bwswk kaham, buino chubao, bui kaham ya, nini thani mungsa nukya. Hingkhe nwng kok thaisa sakha hingkhe no bo o borok o kokno khibiya nanai. Phiya ba nini tongmungo kwswk kwrwi, chamungo kwswk kwrwi, hingkhe nwng 100 ta sa phano kaisa phano bo namaya wngnai. Ani bagwi chini tongmung chamung belai kheno important. Chwng swlaijaknani nango. Borok rok chwng swlaijakmani kwrwi, chini thani kaham kwrwi, tongmung kaham kwrwi, chamung kaham kwrwi, nungmung kaham kwrwi hinkhe chwng bono kothoma kaham pirphro borok o kothoma no kaham hwnwi namaya wngnai. Hingkhe tei kaisa chini bisingo hwijak sumsok tongkha hwnkhe chwng kothoma kahamno kha kwrak khe pirmaya. Ani bagwi chini bisingo sumsok hwijak tongmarokno chwng khibiwi rohorna nangnai. First Peter chapter 2, verse 12. Norok poito kwrwirokni bisingo kaham khe tongdi, hakhe borok norokno samung hamya khlainai hwnwi sakhe, borokno norokni samung kahamrokno ma gosinai. Omo twi khe Kaitor phainani salo bono ma lobnai. Haini hai pori phikhe, norok poito kwrwirokni bisingo kaham khe tongdi. Poito kwrwirokni bisingo nirok kaham khe tongdi. Hakhe borok norokno samung hamya khlainai hwnwi sakhe, borokno norokni samung kahamrokno ma gosinai. Borok chwngno hamya khlai tong phano, chini samung kaham nugwi borok jephru Jisu Khristo borokni thani, Jisu Khristoni kok borokni thani pirjagwi borok aphuru khe klai chuk khe mangnai. Chini samung kahamno nugwi borok hamya phang khai tongthung, hai phano chwng kaham ang khai tongkha hwnkhe borok ma hwnwi ba, bono le ang hamya khai tongo, hai phano borok le ani kaham ang se khai tongo, hwnwi borokni bwkha khulokjaknai. Hwnkhe borok Jisu Khristono yachagwi mannai. Hani bagwi chwng tongmung chamung kaham khe phunukthai. Hwnkhe First Peter chapter 3, verse 1 to 2. Norok hik hwnjaknairok, omo twi khe saisani kok khnadi, hakhe baksa Kaitorni kokno poito khlaiya khe borok norokni tongmung bai poito ma khlainai. Norok aboni bagwi kok thaisa phano sana nanglak, tamni hwnba norok kwthar khe bomwi tongmano borok nukgano. Ni oro tabuk hik hwnjaknairok. Tamoni bagwi hik hwnjaknairok hwnwi oro sa. Pitorni jorao puila swkang bwhwi kaijak bwrwirok puila swkang Jisu Khristono yachakgra khna. Hingkhe bwsai to non Khristan, hingkhe kebengnai, Khristoni samungo kebengnai, Khristoni fellowship thangthani kebengnai, boni samungo kebengnai, hingkhe waisa wuisu ba baksa buksu bwsai, hingkhe phano satoknai, hai phano nirok borokno, borokni thani sakno beraui tongdi, yapharwi tongdi. Borokno, borokni kogo torko ta rwdi. Nirokni samung kaham nugwi borok, jodi nirokni samung kaham nugwi borok, mane, Khristan ya phano borok Khristono mana, ma yachak phainai nirokni samungno nugwi. Haini bagwi nirok yapharwi tongdi. Hinkhe Khristan bwrwirok chwng torko rwthai kwrwi, kok belai sathai kwrwi, walaithai kwrwi. Haino uansuk yaui chwng haino kok salai walai laio. Chwla bwrwirok simi ya, chwla bo haino. Kok banglaithai kwrwi, kok salaithai kwrwi. Hinkhe omo hai khe tongkha hinkhe chwng borokno Khristoni thani twi phai manai. Hinkhe tei Bible o sao, Jisu Khristo sao, nirok wngkha swngcharni chati. Hinkhe swngcharni chati, chwng chati, chatini samung tamo ba? Chati wngkha buino pohor phunuknai. Hinkhe chwng buino pohor phunuknai mane chwng borok pohoro hinkhe borok ba lama soi himna bwle. Hinkhe swngchar wngkha mwnakma, mwnakma o chwngno pohor swnamwi rwkha. Chwng tak buino lama soi o phunugwi tlangnai. Hinkhe tabuk chwng chwngya, bahai khe chwng chwng manai? Jisu Khristo bai nangwi tongkha hinkhe. Jisu Khristo se source of light. Hinkhe boni oro chwng ma rwrwk, chini pohor chwng rwrwk. Hinkhe pohor chwng rwrwk, chwng buino lama kaham o phunuk ma rwrwk. Matthew chapter 5 verse 14 o chwng nugo, nirok wngkha o swngcharni pohor. Hinkhe tei kaisa, chwng kothoma kahamno pirani, kaham khe pirani bagwi, nangrogwi pirani bagwi twma nang? Sacrifice. Bolidan, sak sakno yapharwi rwna. Sakni bagwi simi uansuk kha hwnkhe, o swngchar, tabuk swngchar wngkha sakni bagwi simi borok uansuk rwrwk. Haini bagwi sacrifice teibo nangkuk, nangrwrwk wngkha tabuk. Tabuk borok rok buini bagwi uansuk liya. Sakni bagwi simi se. Teibo sakni bagwi uansuk rwrwk. Bible o sama hai, swngchar paina nogo hwnkhe sakni bagwi kaisa uansuk rwrwk borok rok wngbainai. Tabuk omo hai wng rwrwk. Hwnkhe sumsok rokno phiyoknani bagwi chwng sacrifice khlaina nangnai, panjlawi samung khlaimani nangnai. Jisu Khristo chwngno phiyokmani bagwi boni sakno rwi rwkha. Hani bagwi chwngbo boni samungno khlaimani bagwi chini sakno yapharwi rwani nangnai. Kwbangma borok age kothoma kahamno pirani bagwi sakno yapharwi rwkha, sacrifice khlaikha. Tabuk chini jora. Chwng tabuk chini turn, tabuk chwng ma khlainai. Borok sacrifice khlaima baino chwng tabuk mwthangjagwi mano. Hwnkhe chwng sacrifice khlaikha hwnkhe ulo naisingwi tongnairok bo mwthangjagwi mano. John chapter 12, verse 24. John chapter 12, verse 24. Ang poribo. Ang norokno soino kubui kok sao. Maichlam kolsa hao klai thwiya khe, bo kolsano kolsa wngwi tongo. Bo thwi khe se kwbangma thaio. Chwng rang puisa sacrifice khlaiwani nangnai. Chini jora no sacrifice khlaiwani nangnai. Manwi khuknwi sacrifice khlaiwani nangnai. Hwnkhe nangkha hwnkhe chini langma suru chwng rwani nangnai. Oro hai hinwi sao, bwchlwi kolsa bo thwiya hwnkhe kolsano tongnai. Phiyaba bwchlwi bo thwikha hwnkhe bo achainai. Achaikha mane bwchlwi thwikha. Bwchlwi bo sogwi komorwi thangkha. Hwnkhe bwchlwi achaikha hwnkhe tornai, bo bwthai kwbangma thainai. Phiyaba bwchlwino bo thus thwiliya, bo achailiya, hwnkhe kolsa ba kolsano tongnai. Hwnkhe chwng sacrifice khlai rwrwk, Kaitorni ha phuar rwrwknai. Hwnkhe tei kaisa sao, Luke chapter 16 verse 9 o, swngcharni rang ri bai bayap khadi hwnwi sa. Hwnkhe chwng rang puisa bai, chwng rang puisa, Bible o sao, Timothy o sao, rang puisa no ta hajak di. Rang puisa no hajak mani wngkha sumsokni, root cause of sin. Swngcharni yarwng. Sumsokni yarwng, sumsokni rang puisa no hajak mani wngkha sumsok chengmani. Phiyaba oro khe chwng nugo, Luke chapter 16 verse 9, rang, swngcharni rang puisa bai bayap khadi. Twma hwnmani mo? Rang puisa bai, rang puisa no chwng twmani aje. Chwng bono aje mani wngkha Kaitorni samungo phnangmani bagwi. Hwnkhe Kaitorni samungo phnangkha mane chwng swlaina mani, chuknohani manwi bai swlaina mani. Tamoni hwnmale chwng kothoma kaham pirnani bagwi rang puisa nango. Rang, gari gura nango, thangnani nango, borokno tabuk girja nok tangnani nango, podre pod nango. Haini bagwi rang puisa nango. Kaisa borok no phiyokmani bagwi, phola kwmajakno phiyokmani bagwi kwbangma borokni yak nango, kwbangma borokni surimung nango, kwbangma borokni yapharmung nango, hwnkhe se mwthangwi mano. Haini bagwi swngcharni rang puisa nwng tongwi mano, haiphano nwng bono kothoma kahamni bagwi nwng samungo phnangya khe tamo chuknai, mungsa chukya. Haini bagwi Bible o sao, bayap khadi, tabuk nwng abo fail wngphano nwng chuknohani nini tongthaio nwng bono manwi ya. Phiya nwng o swngcharni bagwi kaisa se uansuk sio, hwnkhe nwng chuknohao bono mungsa manliya. Tabuk nwng rwngdi, nini thani rang puisa kwbangma no tongo. Haiphano nwng India ni rang tongma bai, India ni rang no nwng Bangladesh o mungsa khlai manya. Bangladesh ni rang no swlaina khe kaisa se nwng wngnai. Hwnkhe omo haino chwng oro chuknoha swngcharni rang Kaitorni samungni bagwi yaphar kha hwnkhe chuknohani bagwi chwng swlai nama hai. Khe hai hai chwng kothoma kaham pirdi hinwi chwngno dagio. Hwnkhe kothoma kaham no pirya hwnkhe chwng kok naiya chwrai. Kok naiya chwrai hwnkhe khasiya chwrai. Khasiya chwrai hwnkhe buma bupha chajakya. Ani bagwi chwng khasinai chwrai wngthai, khasinai chwrai Kaitorni chwrai wngthai. Hwnkhe chwng boni kothoma kahamno chwng pirnani nango. Hwnkhe haini hai takhurok bukhurok chwng kubui kubui, nwng kubui kubui Khristian hwnkhe nwng kothoma kahamno ma pirthai. Kothoma kaham pirnani hwnkhe chwng tini charta point swrwngkha. Puila swkang chwng nije swrwngmani nanggranai. Boni pore jephru phru tiyar wngwi tongmani nangnai. Hwnkhe number 3 hinkhe chwng tongmung chamung kaham khe phunugwi wngwi tongmani nangnai buini mokolo. Hwnkhe tei kaisa paithago hwnkhe chwng sacrifice, yapharma tongmani nangnai, sacrifice khlaimani nangnai. Hwnkhe se chwng kothoma kahamno kaham khe pirwi manai. Hwnkhe chini Kaitor, chini Subrai Jisu Khristono chwng kha tongthok rwui manai. Hwnkhe phaidi chwng surinai, suriwi ang paisinai. Bugra Kaitor nono hambai rwo, nwng chwngno tini kothoma kaham pirnani dagi kha, je nini bwsarokno nwng, nono kubui khe poito khlainano nwng omono dagi mani. Hwnkhe Kaitor chwngno chubadi, nini dagi mano chwng kok khnaui chwng khlai manani bagwi. Kaitor nwng chwngno chubadi, hwnkhe tini je swrwngmani, bono chwng chini bwkhao chuwi, chini kusung tongthani o chwng samungo phnang manani Kaitor nwng chubadi hinwi Bugra Jisu bai suri sa. Amen. Hambai jotono.